สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เป็นวันเฉพาะครับ Today is a very special day เพราะว่าวันนี้เราจะแนะนำ logic ครั้งที่แรกข้างใน Python ครับจนถึงตอนนี้เราแค่สั่ง variable เลยมีตัวเลขเลย strings เลยเก็บข้อมูลข้างใน data structure อย่างไรครับแต่ยังไม่มี logic สามารถ data structure กับ logic อย่างไรไม่เคยแสดงจนถึงตอนนี้ครับก็วันนี้เราจะทบทวน if else if และ else statements ครับ so ข้างใน spotskills.herokuapp.com ข้างล่าง Python ส่วน Python ก็มี control flow if else แล้วก็เราจะทบทวน for loops and while loops ในอนาคตครับแต่วันนี้แค่อยากแสดงว่าใช้ operators ของ if else and else if ครับ and then all these operators for greater than less than greater than or equal to less than or equal to เท่ากันไม่เท่ากันแล้วก็และหรือใช่อย่างไรครับ so for now what I'm going to do is just set up a variable if true print true so ถ้าเกิดว่ามีแบบนี้ครับ so setup syntax ของนี้คือเฉพาะมากครับ so depending on your text editor it might be a single space might be double space I personally like tabs up to you on what you want to use but tabs are very clean for me but if is the way we start this statement true จำเป็นต้องสุดท้าย if statement กับ colon ครับและหลังจากนั้นมี print statement แต่ print statement จำเป็นต้องใช้เว้นวรรคระหว่างตอนเริ่มสายตอนเริ่มแล้วก็the indentation ที่นี้ครับ so we need to use everything inside the if statement needs to be indented so here I can also use a triple line comment there we go และถ้าเกิดว่าเราวิ่งนี้ครับ so we can do a print or sorry we can do a python 3 if else and we get true ถ้าเกิดว่าเขียนแบบนี้ครับจะเกิดอะไรครับ okay so we get true but wait a minute ทำไมครับเพราะว่ามี comment ข้างในนี้ครับ so if we shifted this back what happens okay now we get a problem เพราะว่า indentation error ครับ expected an indent block ถ้าเกิดว่ามี if statement และมี colon ที่นี้ถ้าเกิดว่ามีแบบนี้จำเป็นต้องใช้ something underneath here we need a comment we need a statement we need something underneath here that's all so I'll do this again and we'll print true again so ถ้าเกิดว่าผมลบ colon นี้ครับโอ้จะมีปัญหาครับเพราะว่า syntax error invalid syntax เพราะว่าไม่มี colon สุดท้ายครับไม่มี colon ที่นี่ครับและ what if I got rid of the parentheses what happens then absolutely nothing parentheses are okay or parentheses don't need them in this case so parentheses are optional so we can say parentheses are optional and we'll see how to use parentheses properly but outside I can do a print false okay so ani whoops this is outside the if statement this is inside the if statement okay so if true print true and then otherwise or there's no otherwise there's just print false outside so now if I want to do if conditional so ผมจะเปลี่ยนไป example 2 conditions so this is just basic syntax for if statements. Now conditions. If this
then do something, else if then else if this, then do something, else do something. So this is our basic structure. If this, then do something. ถ้ามีนี้จริงๆครับทำนี้แล้วก็ผ่านทางสองนี้ได้ครับไม่ต้องทำนี้ถ้าไม่มีถ้าไม่จริงๆเราจะไปถึงทีนี้อันดับนี้ครับเราจะทำนี้แล้วก็เราจะผ่านอันดับนี้ครับไม่ทำนี้ครับแต่ถ้าเกิดว่าทั้งสองนี้ไม่จริงๆสุดท้ายเราจะทำนี้ครับ so let's see this in action and we'll say variables a equals 20 b equals actually let's just do a equals 20 if a is less than if a is less than 21 or 65, let's say, print you cannot retire yet. Else, if a is greater than 65, print you can retire. You can now retire. ไปเกษียณแล้วครับ Alright. Else, print you have to wait just a bit longer. Okay, so let's see what happens here. Comment นี้ครับ Alright, so Python if else, whoops, ขอโทษครับ elif ขอโทษsyntax ไม่ถูกครับ so เขียนว่า you cannot retire yet เพราะว่า age ของเราครับเป็น20 ปีและทีนี้เราไม่อันนี้ condition ที่นี้จริงๆครับ a น้อยกว่า65ครับ20น้อยกว่า65ก็ print นี้จริงๆครับก็ถ้าเกิดว่าอันนี้ไม่จริงๆครับแล้วก็อันนี้มากกว่า65จะ print นี้และถ้าเป็น65จริงๆครับจะ print นี้ครับ so ตัวนี้น้อยกว่า65จะไม่เขียนทางสองนี้ครับเป็น condition ของทาง3นี้ met เท่ากันแล้วกับนี้ครับ so ไม่ต้องไป else if ไม่ต้องไป else แค่มี if else if ผ่านแล้วและ else ผ่านแล้ว skip else if skip else ไม่ต้องเพราะว่า if statement is okay ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปนี้ถึง66 you can now retire oh perfect so อันนี้ครั้งที่เด็กไม่ได้ผ่าน or this is not true อันนี้มากกว่า65 so we skip this และอันนี้มากกว่า65ครับ so now we print this และ else oh okay ถ้าเกิดว่ามี65ครับจะดูอย่างไร oh มีเท่ากัน now you have to wait just a little bit longer before you can retire and that's it so we've got all three conditions A is less than 65 A is greater than 65แต่เกิดอะไรถ้าเกิดว่ามี65จริงๆ this is when the age is equal to 65 when A is over 65 when A is under 65 I should change this when A is 65 so น้อยกว่า65มากกว่า65เท่ากัน65 so that's one way to do it so this is walking through if else if and else all right now what if we want to do equals or greater than or equal to so A equals 20 and let's say say A is 20 if A is less than 21 print
you cannot drink กินเหล้าไม่ได้ so else if a is greater than or equal to 21 you can drink all right else จำเป็นต้องใช้ else หรือไม่เราจะเห็น so now if I do Python else if you cannot drink แปลว่า age น้อยกว่า21ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปถึง21จะ you can drink อันนี้เท่ากันแปลว่าเราใช้ equal sign greater than or equal to so this is when a is greater than or equal to this is when a is less than so this equal to เป็นสำคัญมากถ้าเกิดว่ามี greater than มากกว่าหรือเท่ากัน21ใช้วิธีนี้ได้ครับ so that's it what I really wanted to introduce was just conditionals and how to use them and the available options now we're going to look at equals so let's just say if true if let's just say a equals 20 b equals 30 and give ourselves some more room if a equals b print both are equal else print not equal so ทีนี้จะดูอย่างไรครับ so เขียนว่า not equal แปลว่า a ไม่เท่ากัน b a เป็น20 b เป็น30 so both are not equal อันนี้เหมือนกันถ้าเกิดว่าเขียนว่าอันนี้เหมือนกัน else if a not equal to b เขียนแบบนี้ได้ครับ and you'll still get not equal so เหมือนกันครับ it's just easier ง่ายกว่าถ้าเราเขียนว่าแค่ else เพราะว่าอันนี้ถ้า equal both are equal ถ้าไม่เท่ากัน print not equal so this is really helpful ถ้าเกิดว่าลูกค้าของเราเขียน password ถูกต้องอันนี้ password ของลูกค้าอันนี้ password ข้างใน database ของเราของลูกค้าอันนี้เท่ากันโอเคเข้าไปได้ถ้าไม่เท่ากันเข้าไปไม่ได้ that's a very very common login logic and so ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปทีนี้ครับ so both are equal 20ก็ได้ครับ so if I change this to a equals password b equals password และเขียนแบบนี้อันนี้ตอนนี้ this is a user password that they enter this might be in the database if we do this ไม่เท่ากันเพราะว่า a และ b comparative operator string ถ้าเกิดว่าเป็นเบอร์ถ้าเกิดว่าเป็น list ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรไม่เป็นไรครับ we can do comparative operators on all of them and change that to 0 and both are equal ถ้าเกิดว่าเราอยากทำlet's see what happens if we do it for a list 1 2 3 and maybe we can maybe we can't 1 2 3 we're going to find out and both are equal let's see if we stick in a 4 here oh no they are not equal so I can do this with lists as well probably do this with sets in dictionaries so a equals key 1 k1 val 1 and let's just say b so let's just say they are like that and let's see what happens if we do it with dictionaries both are equal and let's see if we do change that they're not equal so we can do these with all different types of data types within here's integers here's strings here's lists here's dictionaries ทำ if else กับทั้งหมดได้ครับ now is this efficient เป็นวิธีดีในอนาคตเราจะคุยเกี่ยวกับวิธีใช้นี้อย่างไรครับแต่ให้วันนี้ครับเผื่อวันนี้ครับแค่อยากแสดงว่าใช้ if else หรือ else if อย่างไรครับ logic คือ if a b if condition 1 not met then else condition 2 not met then final condition is this so just to restate
if condition 1 is met, do this, else if condition 1 is not met and condition 2 is met, do this, else condition 1 and condition 2 are not met, do this อันนี้คือ logic ของ else if and else the big takeaway is the space. It has to be underneath here. The big takeaway is knowing positioning of indentation ถ้าเกิดว่า indentation ไม่ถูกครับเขียนว่า indentation let me write this below for indentation is the most important component of Python logic functions. So อันนี้ข้างล่างthis is both indented and under the if statement. The else if on the same level same level as the if statement, and same with this, and the else is on the same level. So play around with this and get used to conditionals. Here are all the different types of operators there are. ในอนาคตเราจะเขียนว่าใน exercises ผมจะแสดงว่าใช้นี้ในวิธีI'll show you how to do them in real world exercises and how to show you how to do them with real examples. But for today, I really just want you to get used to the control flow of defining with a colon at the end and defining it with if at the beginning, colon at the end, your conditional in the middle, and then what you do in underneath the if and getting used to the indentation. That's really what I want you to focus on is writing the if statement, writing out, getting used to the indentation. If you see an error, if you have a problem with it, you might have invalid syntax. Where did I have those invalid syntaxes? Right here is an invalid syntax เพราะว่าไม่มี colon ข้างล่างครับและทีนี้แสดงว่า indentation error ทีนี้ expected an indent block. I really want you to just get used to having the indentation และมี conditional if, else if และ else จำเป็นต้องใช้ else if ไม่ต้องใช้จำเป็นต้องใช้ else ไม่ต้อง you don't have to use the else if and else condition if you don't want to แค่ใช้ if คนเดียวได้ครับ so you can use the if statement alone if you want to และไม่ได้ใช้ else if ถ้าไม่มี if else if ขึ้นอยู่กับ if condition else ขึ้นอยู่กับ if ถ้าเกิดว่าไม่มี if และพยายามเขียน else if จะมีปัญหาครับ so let me show that real quickly. So if I just type in, let me make sure that I have saved this and there is nothing here. Perfect. So ถ้าเกิดว่าเขียนว่า else if a equals b, print this is both are equal. Okay, syntax error, invalid syntax แปลว่าไม่มี if ข้างบนครับถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า else ตัวเองครับ so if I just typed in else both are not equal อันนี้ else ให้อะไรครับ what is this else for อันนี้ else ใช้ให้ if อะไรครับอันนี้ else สำหรับอะไรครับ so here I'm going to get another syntax error. Whoops. I'm going to get another syntax error, invalid syntax. The details here are not very clear. Python doesn't tell me จำเป็นต้องใช้ if ข้างบน else แต่ผมรู้ว่าถ้าเกิดว่ามี else จำเป็นต้องใช้ if
เป็นสำคัญมากที่สุดเป็น else if เป็น optional so else if used only with preceding if statement when the if condition is false and another case should be checked else statement here used only with preceding if statement when the if condition is false final catch basically and else's do not support any conditions ไม่มีa equals b ทีนี้ครับถ้าเกิดว่าเขียนว่า else if จำเป็นต้องใช้ condition เหมือนกัน if statement here และไม่มี limit ครับถ้าเกิดว่าผมอยากเขียนว่า if a equals b whoops do something และมี else if a greater than or equal to b do something or actually let's do this if a else if b else if b is less than a do something เขียนแบบนี้ได้ครับ I can go on forever a is less than or equal to c I can go on and on and on here and then finally else เขียนแบบนี้ได้ครับถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ else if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  หลายครั้ง I can still do that pack in as many else ifs as I want to so I hope today was helpful in showing you how to construct if statements and else if statements and just get the basic premise in the future we'll go over exercises ในอนาคตเราจะทำให้แก้ปัญหาและทบทวนใช้นี้ใน coding จริงๆอย่างไรครับSo if you have any questions ถามมีคำถามเขียนบน Facebook ได้เขียนบน YouTube ได้ครับ and เจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody